Poikilothron athanat Aphrodita, pai dios doloplo que liso maise, me masaisi medoniaisi damna potnia thumon. Que yo como más a gusto me encuentro es de alguna manera imitando o remedando mal que bien aquellas artes que él no se sabe de alguna hada madrina que vino a su no bautizo supo inspirarle. Voy a recitar. En este tú misterioso que era el primer poema que él me recitó de viva voz y fue de los primeros que se publicaron, ya en este tú misterioso se apunta esa especie de contraidea, de confianza en algo que no tiene nombre y que late por debajo y que luego quizás se llame gente o pueblo, pero aquí se le dice sencillamente tú. Tú cuya mano me ha bañado de un fuego transparente las espaldas, cuyos ojos en claros naufragios hundieron algunos principios elementales de mi alma. Tú eres mi patria. Tú que no tienes apellido, que no sé si eres pájaro o si alcándara, que de todos tus brazos las letras de plomo cayendo se han ido como si fueran nueces vanas. Tú eres mis padres y mi patria. Tú, que ni tú te acuerdas dónde tendiste a orear las nubes blancas, que de tantos amores que tienes confundes el nombre de todos los días de cada semana. Tú eres mi Dios y mis padres y mi patria. Tú, que tan dulcemente besas, que el cielo boca abajo se volcaba y que no se sabía de quién ya la lengua, de quién la saliva de puro, sabrosa y templada. Tú eres mis leyes y mi Dios y mis padres y mi patria. Tú que apacientas calaveras por las praderas de la verde África y a los rojos leones les echas de pasto las rosas de leche de luna de Nurukimagua. Tú eres mi ejército y mis leyes y mi Dios y mis padres y mi patria. Eres mi ejército y mis leyes y mi Dios y mis padres y mi patria. Y el ejército y Dios y las leyes y todas las patrias y padres se creen que tú no eres nada, que no eres nada. Sí, a mí lo que me pasó con Agustín son, han sido y siguen siendo estas canciones. Algo es algo. Que brinca de peña en peña, pero no mía. Grande te quiero como monte preñado de primavera, pero no mía. Buena te quiero como pan que no sabe su masa buena.
pero no mía. Alta te quiero, como chopo que al cielo se despereza. Blanca te quiero como flor de azahares sobre la tierra, pero no mía. Pero no mía, ni de Dios, ni de nadie, ni tuya siquiera. Desde luego se empieza de niño, cuando abre los ojos al cielo de una noche de verano pura, o cuando se remuerde hacia adentro, dándole vueltas a su conciencia. De ahí nace todo para cualquiera. Unos lo habrán olvidado, o más bien lo habrán tapado. Yo, desde luego, no lo he olvidado nunca.